เราจะมาทำเมนูอาหารแปลกกันนะครับผมก็คือกลุ่มพวกเรานะครับจะมีวัตถุดิบอันนี้ครับก็คือจิ้งหรีดนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็คือรสด่วนหรือหนอนไม้ไผ่นะครับผมใช่ครับแล้วก็วันนี้เมนูอาหารแปลกที่พวกเราจะทำนะครับก็คือเมนูยำรสด่วนกับจิ้งหรีดนะครับหรือว่ายำรวมแมลงนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นทำกันได้เลยครับเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับผมอย่างแรกนะครับพริกอย่างที่สองนะครับผมมะนาวอย่างที่สามนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะหอมใหญ่หอมใหญ่นะครับผมอย่างที่สี่นะครับผมผักชีครับอย่างที่ห้าครับมะเขือเทศและอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับวัตถุดิบสำคัญหนอนไม้ไผ่และจิ้งหรีดเรามาเริ่มการทำอาหารกันเลยดีกว่าครับ When love is king, when boy meets girl, here's what they say. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella. When the stars make you drool, just like a pastifazool. มึงแพ้ที่โลกมึงแพ้ที่มันลวกพื้นที่แพ้ที่มันลวกพื้นแพ้ที่มันลวกพื้นยี่รู้เป็นชั่วเลย When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Excuse me, but you see, back in old Napoli, that's amore. When dawn moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. That's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. That's amore. Bells will ring, Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Vita Bella, Vita Bella, hearts will play, Tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella. Lucky fella. When the stars make you drool just like pasta fazool, that's amore. That's amore. When you dance down the street with the cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, senor. ไม่ได้เห็นเลยนะชูมือเยี่ยมด้วย เอ้ยน้อยยังอีก เป็นยังไงครับของจริง ชูนิ้วของจริงกันเหรอดูกินไปเลยไปกินไปไงระดับลิงยังการันตีอะใครจะลุ้นกันตังทองด้วยเท่าไหร่ที่นี่ของจริงจัดมันจะยากอะไรอ่ะบ้าน
เมื่อไหร่ผมเป็นเมื่อไหร่รุ่นนี้ไก่อะป้าควรเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยที่ไหนป้าอยู่ไม่เจอหน้า When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore.